To, tangte ilitum pini press meet kedo-i nangkok atheke kopi apot ma pulo tangte, kenangsot dokok apotsi nelitum media korte atum aphan hang nangkoklo. Lapen aparta nelitum pini dak Lumeyong klem rapet dam rapet APHLC atum, kopi apot ma pulo tangte pini nelitum akedo kethak akesung akeboi chechini apotsi nelitum sitame chesong nangkoklo. Lasi pini nelitum dak ward number 10 lapen ke Dikreng Langso, Disama nong 1 nong 2 lapen ke ward number 14, ward number 9. Nelitum Lumeyong arat aso atum an abang ke isi ningduk kechepaklang puson angdeng si nelitum abang ke pini phrangki phan nangkoklo. Athe kopi apot ma pulo tangte pini alangli Rajen Timung APHLC along nangkedodun 2019 pen lo. Lapen Lumeyong angkang along alangli sitame kam keklem kedam, iphong ahut, halabangso ahut ke alangli keklem kedam mepik lapen kachesong kemesen abang pulo. Sitame pini arni ke nelitum aphan isi nangli kapatherak lapen isi pen abang ke nelitum aphan nangkachojor lapuson si nelitum abang ke chethek damlonglo. Laso apotsi pini alangliphan kapekengji aphan, alangliphan aneng kapachelarji aphan si nelitum abang ke jasemet pet pini Karbi Anglong arat lapen West apirthe lapen atok ano kedo a-Karbi itum a-ik lapen akorte atum aphan an sitame non alangli akemang lapen alangli keklemji pu akam abang ke lake nelitum isi don thekthe. Athema alangli Tuliram Ronghang along pen tangka vansi non abang ke party kimi kesengji pu alam si non abang ke nelitum ke chinilo. Lapen labangso tangka pen ajok alangli non tarik 8 arni alanglitum party kimi keseng thuji. Lasi labangso party kimi kesengji along abang ke nelitum ke Lumeyong hoi pen abang ke nipsi don thekthe. Athe pini an tame nelitum Sar J.I. Kathar sar nangkeja ateng pensi nelitum ke dothiplang. Pen isimvet ipengvet si nelitum ke dodunvetlang non amat ke. Lasi Rajen Timung along abang ke nelitum dun thekthe. Lapen cherap un thekthe pusi nelitum abang ke sodak pen alangliphan pachinilo. Lasi non alangli keklem lapen kedam akam sitame nelitum theklonglo, alangli ot adur sitame alangli independent pen kethur ahut, MAC kethurdun ahut sitame alangli koson ma, alangli jirpi jirpo atum along pen tangka ta akiram dopik pusi nelitum arjulonglo. Lapen nelitum non theklong asabut longlaplo. Lasi alangli lahai atum aphan sitame chetengne-et. Pi apot ma pulo tangte inut pen 20,000, inut pen 30,000, 40,000, 50,000, 1 lakh, lapuson atangka ta dopiklo alangli. Tangte lapuson amonit along kopusonsi rat atum kachelang un thekpo, kopusonsi rat aphan keja thekpo. Lake isi pen pulo tangte dalal amonit lo lake. Neli puji abang ke. Lasi non tarik 8 alanglitum labangso party kesengji along West pen nangkedun akorte atum aphan lapen Lumeyong pen kedun inut banghini akorte atum aphan sitame choningri abang ke, alanglilong kedun atum an abang ke amethang aphan kachijordunlo pusi neli abang pudampo. Pi apot ma pulo tangte alangli pulo BJP atangka ke nangne pu. BJP atangka nangne pu alun anta APHLC atum ke alun ta compose lo. Lapen alun ta chilunlo. Sitame pini arni ke alangli ke alun chilun nak. Alun chilun nak. Athe kopi pulo alangli kopi kesung pen ne, kopi keboi pen ne, pini alangli abang ke Tuliram Ronghang along pensi poisa vanbomsi alangli abang ke non gari kimi Innova ta chevan-etlo pusi nelitum arjulong. Tangte lahai agari, lahai atangka, lahai poisa ke nelitum aphan nangli kachijordam apoisa lo pusi nelitum ke jasemet pet pachini ingtunglo rat atum aphan. Lasi non alangliphan a-ot adur la kadokave keklem kedam akam abang ke non alangli Terang asangho do, alangli Disama pen, alangliphan si neli paningje aphan apor. Chot lasi lahai atum ke mo lang nang, once a party alangli aphrang damthe ma, mo ilitum chinipo. Lasi kadokave alangli along non inut banghini kacheripdun ling atum do. Halatum ta matha peme ra, alangli akeja ke nahok ta lele pura kachevangji aphansi neli choningrilo. Lasi itum ke non ma ke neli ke anu kaprek aphan pu amde, neli ke neli hem neli somar kachelang ne school kapidun ne, kasika isi ave, hapu meeting nang hanglipo, hapu meeting nang hanglo pote, an chupri ko de, pharo isi po. Hem osomar aphan tiffin pi mo ave. Ta hapu abang pharo isi abang ke pi ne. Lason alangli a-ot adur abang he. Mane pu aling ta melang tangka lo. Meeting le do ta kang tangka lo, nahok le dam tangka lo. Laso tangka ajoine si non CM along chingnang chek lo mati. Non ke pu neli pu di abang ke, Rajen Timung ke APHLC along chevang tung ong ta vanglonglelo lake. Athe hala CM akengkok-etlo ke. Vanglonglelo. Nangli isi alongsi mane jongsi preng nangli tangka poisa choram let pu nangli chituvek ni lake. Lasi halaso poisa katangka a-30C pu ne ko pine hala kachituji aphansi non alang ke along along meeting dam gari pilo ba gari chenamlo jalo lahai agari pen ke alang this, det khei aphan rai-e mati. Alang to nong cholong che cholong to la-an chon to. Lasi neli pu abang ke nangtum media korte atum aphan tame chorolo non kevang apot lasi. Nangtum tame hala Rajen Timung aphan alangli ong ahem humri damra alangli laso poisa pen, laso poisa enlong ma enlongle ma. Alangli enlongle pu tahai. Enlongle te APHLC along alang e Alto K10 ne pin agari pensi nahok le dam ta lasi dunchol. Hasut ke rat atum pen sikai sini chirung dolang. Non arat ta ave mati. Lasi non abang ke alangli Innova ta humni nangle-etlo pu arjulonglelo. Honda poisa lonte lake. APHLC along ke gari chenamji aphan li hala amethang gari anta jangthu thai aphan na nanghang hang na nip dampo. Oi ko korte. Ajo ne gari chingthang lok ti ko ho. Pharo phobak jo nangpi thap nanghang vek vek lo. Lasi lason apoisa matha chot le konatsi party kimi peseng le konatsi japon thek mati. Nangtum ta matha tha he. Lasi alangli ke non kipu monit atum chethan do amek kar-om ako he. Amek kar-om ako untik chardakpo mo amek angsam te varhampo. Lasi monit atum langdun nang alangli keklem ko-an ma kele kele le ke. Lasi laso aphuthak neli Rajen Timung aphan neli phone ke call pen batai si bak chingki pu tame chingki ingtung te dalo. Mane chingkilo pute ning kang son vang dati lasi chingki hai dan neli. Chingkilo pute chobong nanglipo. La ason dolipo lasi chingki ke dalo. Phone call ingtung tame call ke dalo. Ale avelo labang damtang jui ke. Netum ke thekthe rong aso pen labang non alangli J I Kathar sir nangjaponlo mesen lo, det ladak Karbi Anglong havar ke itum inglong aso si do nangchotji pulo. Lasi laso along netum do-an tam tame alangli along cherap unpo J I Kathar sir aphan. Alangli nangklem pitik abang ke, det apharman khei aphan, itum apharman nangklem pitik abang ke itum dunbompo. Mo a-party jongsi avedetlo pen lake chinidetlo netum ta mathapo. Seta non po, non ateng J I Kathar nangajapon adotik abang ke netum ke la Varnong 10, 9 pen Disama number 1 nung 2 lapen Dikreng. Kadokave an tame itum dothippo. Rajen Timung ahut pen ahut phone nang call-i, eko nang konatlo do. Mane akaprek kalilo la party kimi keseng along nangkehang ponji aphan. Lasi alangli pu netum nong Varnong 10 along secretary aphan ta phone call call-lo. Meeting ta dodamlo bon. Neliphan, neli ke Varnong 10 along president lo mati. Neliphan aparju ahe. Alangliphan si phone call jo isi nangtum chepangrum tha ko, nangtum la Varnong 10 atum chepangrum ra meeting dos nahok. A-meeting jongsi neli kelodun put hadak si neli print dagi. Nangtum kopilo la APHLC domitang sen le kopi a-party kimi si nang seng nanglang. Lasi damoi pusi neli puri pu. Amat arjun longle laso meeting. Haphi si neli karjun long. Lasi nening jangje ong malo. Lasi lahai keklem tap keklem phru arong ke Karbi Anglong arat tame non keduk tanglo, duk tanglo, la mane nang chethan pon vong vong mane lason lason puke klem tap ri non. La non party kimi atum ke det khei jongsi chinghon duk pote, alangli along dodun nangpo la J I Kathar sir along keja along dodun nangpo dak thekser thekser atum dodo bang, LLB kaporhe tang atum ta do, advocate atum ta do lapen professor atum an ta do-etlo dak kethek. Non Rajen Timung along malo dak thekser thekser do ma. Ave mati, lasi netum ke nahok ta chichar amdelo. Lasi laso aphuthak itum alanglitum keklem tap aphuthak ining jangje, ining oi aphuthak si non nangtum aphan nanghanglo. Lasi ajir pading oilo neli pen, mane ningje abang dolang tahai, lasi alangtum aphansi neli apor. Korte atum aphan, ang kahelo pen nangtum dak vangpo. Isi netum pi apotsi nanghang nangkok ma, nangtum chinilo. Non itum la Karbi Anglong along ha mo vangve, nahok ta lele aphi ta dam thekthe, aphrang dam thekthe. Labang along tangka chopo, amethang ali choklempo la. Lasonsi non lom hak atum do, laso aputhak si itum nangtum aphan hanglo, kehang athe ke lalo. Itir Lumbajong a constituency along, netum APHLC pen non netum keduk kelak arat atum. Alangliphan hai ni ne det apharman khei apharman netum aphan nangklem pinai. Netum thekthe, netum ke keklemji aphan apor ave ako thekthe, netum lasi thek muchot ri muchot atum si netum aphan komatsi Karbi Anglong, Karbi arat atum aphan, netum non keduk ko-an un-e, cholongle junlongle hem ave rit ave atum. Netum arnisi bak labangso, mo arnisi ke labangso a Karbi Anglong ahavar ta netum rengmesen nima pu kamatha pen joksi itum dode sangse chinilo nangtum neli ke ok chojor chot mani lo pu alangli tame gari vek chat. Mane mane bang hajira chidun chot lasonsi itum chopiduk dolo, penang chethanglo ke la APHLC atum aphan han kejor atum aphansi alangtum aphan APHLC atum aphan tangka kachirungdun kadokave pu chinilo ke rat atum. Non laso lahai kadokave kechokche angbong pen lake Rajen Timung netum pudakpo. Amen ungtum tehesa pu nangkokpo. Amen pupe pute chinidetji. Si Rajen Timung aphan netum ko-an ne cherapdunlo. Alangli dak APHLC pen Lumbajong along pen alangli MAC a-ticket kehang ahut ta nelitum si dunlo. Kangvai ta nelitum si dunlo. Komat aphansi ingvai nangji ma. Ajahak atum pulo, alangliphan ingvai nang, Rajen Timung aphan ingvai nang. To, choklo, chedonlo. Netum aphan nangklem pipon thekpo pusi itum ingvai. Halaso ahut netum akehai sir J I Kathar ahem alongsi itum chingvailo. Penang ongdung atum chingvailo. Choklo ri, chedon-etlo kadokave atum. Lasi aphi an ma ke alangliphan netum klem pidunlo, chepidukdunlo. Non kejut apor abang ke alangli kopi tong kamatha ne, konat tong aning kamatha damping ane, netum kadokave Lumbajong arat atum aphan tame nangtur kangphun. Nangrung mesen, nangrung pangtui mesen ma, nangthu kangphun lasonsi manten. Netum non nasi ning chethe thai dolang. Avedetlo, lasi lason amonit abangphu aphan jongsi non alangtum penang ke inut banghini atum kedun do, halatum jongsi alangliphan aning thebomlang nangjapon thai. Lake inut leadership lo mesen, Rajen Timung ke mesen pu amonit la, laphan jongsi mesen pulote hala kedun atum abang me ma heno ma halatum chematha nangpo. Latum kedun atum ta je khei jokni, det jokni pule matha kali. Je non Rajen Timung abang ke CM pen Guwahati along konani hotel neli chini un-e. Halaso along kachingki dam paham so alam ili chinilo mati Karbi Anglong arat atum. 30 C to ho, 30 crore. Lapen kopi la alangli klempo. Lapen si itum Karbi Anglong APHLC amonit atum aphan nangnamdetji, nangnam thaiji pu tong alangli matha ma. Un-e mati lake. Itum chinilo, alangli poisa pen lo ke labangso pirthe along reng-un-edetlo. Alang jetu alang novet bang ato chokdet tahai. Ti itum lahai reng-un-e mati. 30 C nat kopi chonghoi pola. Lasi laso aphuta ining kepang, ining kepung, ining kekang ajoine si itum dak kachingrumji aphan leve ho. Seme anuttin tame ning chekhang un-e si labangso nangtum aphan non nangphan nangkok ke lalo. Alangli ko-an nelitum aphan meeting, konat ma meeting, son son hade pinapu meeting ko ho poisa chirung ne de, a PS tin pen pharo pho, suri isi, suri hini puji. Award tin pen nang mali lap ne de, amen tokpon set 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 mati. Lapen isi a CC along a meeting aphong tin nelitum kedo ke chiklo jon vang tarik pho si dodo. Halaso ahut tame CC along tame member fee phokep phokep nangrung kalang. Do mati, ilitum chini mati. Amethang chini, Rajen Timung chinilo. Chini athe alangli si, mane treasurer lo. Ako alangsi lahai akam klemlo. Lason thakthak si dolang puji pute. Meeting along mai meeting thedung thedunglo pute pilo alangli chomatha ke. Nani a Mimi cartoon homom lokpo, Mimi cartoon aban homom lokpo. Tokori lahai atum poisa rung nang. Poisa rungpo dak pen ta ko-an an asuri asuri long mati. Lahai kopilo klem ke. Central along le ma le le ma lahai ta lo. Lapen isi neli pudai abang ke, neliphan ke Rajen Timung ke nangtoiveklo, nangli hulai longdim damtha, ya kamlo. Damle dam, damlo hadak damlo. Hadak pen abang ke alangliphan neli chetong damlo pilo hadak abang ke, alangli abang ke, ove het si Rajen Timung phone ai call lasi. Atumi tumi dik pen lang call asonte neli nangpidun long oi. Ta non ke 10,000 vel. 10,000 pen neliphan kham nangthapdun pame si neliphan nangpi-un-edetlo, apoisa ta neli langle. Dak alangli Rajen Timung nanglelo. La alangliphan la kham pen masi 10,000 pivetlo. Laso poisa ta meeting along tong khoros ne, amethang chode ne, pini tha chini. Lapen alangli poisa ko-an ne bang along phreng do ta hojat ta ho pu chingthuri-e ke la. Kachingthuriji kali si non ke hala CM alongsi poisa hang nangkoklo. Lasi lason amonit abang phusi non nelitum karjulong abang ke tarik 8 along party mi apan amahang pathei tho. Therak ta therak ni mati lahai ke. Di. APHLC along alang duve duve no he. Alangli kedamtang MAC ahut ke torem detlo to. Mo arnisi ke alangli hai mati. Rat ke alangtum alongsi do-etlo mati. Nelitum anta do-etlo ke. Nelitum keduk kelak methang cholongledet tame kachirung pute pidunver di kate atum. Lason neli hem asor pen ta tam longlo. Kopi apoisa chirungver ma. Nang hak kehai a party along ledun he. Nang hadak ke sikai sini bat long ma, long mati. Lasonsi nangpu neli hem asor ta. Non ta neli kevang nang yap, neli hem asor abang dam pu long. Tame upai avedetlo. Alangli keklem along ke neli ke mo non phi mo angno ta chedon thekthelo. Lasi la party kimi keseng along ke lake ene kachoparjan chat tanglo. Mane ne jongsi party kimi senglo pulote mane tangka CM pen tangka longbompo. Ma mane mane pen donation tame hang longbompo. APHLC along abang ke alangli kecho nangji cholaplo. Pi apotsi alangliphan expel lo. Monit atum ke inut heno daklo pute ison ma kangsai do mati. Nangli pudam elo na school along inut student jongsi laphan ke expel detlo pute ison ba kaheno do-i le la. Teacher alam ta kroi-o, teacher atum kopi ma ke pu ta kroi-et lapen homework aduk veta klem-et pen thekser laso monit pu aphan cancel si dei le, ke expel pi dei le. Thik lason thakthak si alangli ta ason kedo apotsi alangliphan expel nangkok lo. Non ke alangli meeting dam aling si halaso alo chet chipon ke. Jo, lake nephan expel alo lo, pu chopiklang ke la. Lapensi hala ke along kaprek kaprek tame ke. Pini ladak nelitum media atum aphan chapha apot nanglitum dak an nangkahumri apot ningklong pen choro lo. Non abang ke la Rajen Timung dak pen damjui pu aphan le nelitum ning ke-oi dam kali. Alang ladak nelitum aphan penang an ke aphrang aphrang ke nangchepaduk lo. Sitame nangchepaduk pen alangtum abang ke nangkejor-i aphansi non abang ke matharong. Matharong mane non abang ke nangjordet asam lo. Nelitum aphan ta chinine pu asonsi matha tahai bonsitame nelitum ta chini. Ketherak tame melo non abang ke. Rat atum ta ne kechepaduk pen alangphan support rong le vang ta accepted nelitum ekdom welcome peme peme. Alang pidunji, kangsam pidunji, asa pidunji, a-an pidunji, ok an khoi dunji, mesen mesen pen alangphan welcome lo. Bonsitame non ke jo Lumbajong arat mate la Karbi Anglong arat atum aphan pamahung thong ason mate chijor kangdet asonsi man lo. Alang ke pini kachijor kangdet ke ajat apot ta kali, alang prank ke-ong ajoine. Laso kachepachok un-e ajoine si alang ta so akam abang klem nangkok. Neli kachinidun ateng pulote. Laso prank kachitu un-e si alang ajat abidi tam pen tame chitevar nangkok lo. Lasi alang Tuliram pen chingkilo. La-an la-an poisa nangpinon, ne party kimi sengpo. Pu lahai. Amatsi ke kesengji aphan non abang ke alang checonvince loklo. Karbi Anglong arat aphan kechongthui lagi aphan. Laso pini dai aphan ke alang un ke un-e dei. Karbi Anglong arat atum ta chinitanglo. Non abang ke la-an mati kilu-et bai kalilo. Lasi alang ajat akam le klem pusitame non abang ke possible un-e. 100% lake possible ave labang. Supported masi ave. BJP atum matha tahai. Rajen Timung aphan namde. Apot itum abang ke haivek pu pu. Labang kali, lake impossible labang ke. Tuliram si monitoring labang ke. Alangphan kopima keklem kedam an ke alang si monitoring. Pima ke la along si arideng dolo Tuliram si. Paphuk dak-i pusi BJP atum matha tahai. Sitame phuk un-e. Dak Lumbajong arat atum ta tangkring lang non ako ke. Ajak tuk lang. Hai arak, thengpi arak, hai arak asonsi arjap thip si dolang. Lasi Ilitum abangke laso atengsi dothip lang non mat ke. Sata ning haiduk ayan abangke avelang. Lasi chetherak tame me, chejinso tame me, la APHLC along kacherapdun kachetodun atum an ke keter ke-er, keduk kelak arat sai se, ladak keplang kephi atum ta dopikpik sitame dak nangcherap chetodun aphan vangve. Ladak kacharli atum ta thekser thekser atum ta do, graduation ke-un tang atum ta do, medical, engineering to, lahai atum ta dopik, doctor charli atum ta do, engineering ke-un tang atum ta do, lahai atum ta jui pong tang ase. Sitame ladak nangcherap nangchetodun aphan matha damde. Nelitum la rong aso atumsi erhek hak atumsi chesong nangret dam nangret. Apai apo atum nangchetoi unde. Chetoi dun kali, dunri dei political along ke. Lahai pi chonghoi porong atum aphan thangnat ale ave. Lason sen. Hala non kelongtang asakori kethe kethe kelongtang atum anta la political ave pensi kelonglo. Doctor puno, engineering puno, la political pen through pensi kelonglo lahai ta. Ta lahai matha damde monit atum. La political pensi adjust tame dak pensi depend bom. Orang lagi tunang ketunang. Lapen neli pudamji abangke Ritu Teron aphan ta alangli lason chongthuilo, 9 lakhs pini pini. La-an dolo jo. 9 lakhs. Ok chor chor aphan ta. Non pon ta alangli chingthu ipin jo. Non kapinchong. Lapen thu dothulang. Asar Bura aphan tame tibuk pachethengdak apoisa 60,000. Lasi lason abangphu aphan ke Karbi Anglong arat atum chininon, non kevangji arat atum East West Karbi Anglong arat atum chininon, chininon. Rajen Timung ke inut dalal. Tangka aphan chot. Lapen alangtum along kedun inut bahai ni la do. Latum kedun atum sitame latum aphan ta, latum ta apok aphan chot. Pen Rajen Timung along lo ke lake nangpachobai chotji. Laso asong along. Lasi neli ladak pen nangtum aphan thanlo. Lake nangte nangtum aphan mo kenangsot pon ke amui tame nangtum paklang pon. La-an neli pini. Lasi nelitum ning duklo. Pini laso press meet dak pen nelitum alangphan condemn lo. Lason Karbi Anglong arat aphan ke alangli chelar nangji. Ako chelarle pulote kevangji arni abangke alangli nelitum sodak si pinremlo. APHLC aso abangke sodak si pinremlo. Alangliphan nahok ta dimaklong. Avedaji ma pusi neli aphan. Bangcho neli aphan. Thekser thekser atum nangcherap nangchetodun asonte neli ahin pen choningri alam. La thekser thekser atum non ma nangcherap nangchetodun nai la nelitum along la APHLC lo. Nangcherap nangchetodun nangpo la. Graduation ke-un tang atum, engineering pass tang atum, medical engineering. Lahai atum ta sob nangcherap nangchetodun asonte neli ahin pen choningrilo. Adang cherap chetodun asonte mesenji alam. Neli la-an lam padingdelo, neli ta thekthedet amatsi. La-ansi tonto.